3 millones de años, un tipo llamado Sen, con X, ¿vale? XENU. ¡Mierda! Buenas noches, Tab. No corras, porque te alcanzaré. Estamos buscando a Tyson. ¿Eres un nuevo compañero? ¿Te ha enseñado ya su karate, tío? Es Krav Maga. El karate es un rollo muy místico. Oye, tú flipas. Tab y Tyson crecieron juntos. Tipos blancos a los que les gusta la vida de barrio. Tab nunca lo dejó. Levanta las manos en la cabeza. Tab, ¿dónde está Tyson? Hay mucha gente buscándole. Has visto las noticias, ¿no? Está escondido. La esperanza de vida en este negocio no es muy alta últimamente. Sí, quizá podrías contarnos algo del tema. Eso me sobrepasa, Fidel. Nick, las esposas. Pensé que nunca me lo pedirías. A los polis os pone mucho esta mierda. Sí, al principio, luego es aburrido. Tab. Estoy alucinando, colega. Es por prescripción médica. ¡No! Sé que estás en busca y captura. Sé que guardas la coca a la vuelta de la esquina bajo el contenedor. Sé que el canijo ese que acaba de salir corriendo la estará cambiando de sitio. Joder, ese chaval es demasiado joven para estar haciendo esto, así que sí. Si tenemos que arrestarte por posesión, lo haremos. ¿Y qué queréis que haga?